Halo abang-abang mbompo yang ganteng dan baik hati, tidak sombong dan rajin ngabisin tabungan. Jangan lupa ya, susu, brebrek, subrek. R ili, keke, like, SAH, rere, sare. Buset dah, share kali, malu-maluin gua aja lu. Kan tulisannya sare lai. Kagak kagak kagak. Dasar pala besi. Selamat menikmati. Dah, udah hilang aja tuh maling. Tapi maling apa setan ya? Ini kan malam Jumat ya. Ntar setan lagi berupa jadi maling. Apa maling berupa jadi setan? Ih, atut. Masuk ah. Bang Doer, peluk ayah dong. Lah, emang boleh, Neng? Boleh dong, buat Bang Doer, ayah rela. Tubuh ayah udah ayah warisin ke Bang Doer. Lah, kesukaan gue ini mah. Cium boleh cium? Boleh, Bang. Wer, bangun Wer. Wer, bangun. Neng ayah. Ayah, ayah, mata lu tiga. Ini gue nyalu. Nyak. Lu ngimpi indah ya sama ayah. Kagak nyak. Makanya kalau tidur baca doa tidur, jangan baca doa makan lu. Yaudah, Doer mau tidur di kamar aja. Dasar anak muda, terlalu banyak bermimpi, tapi nggak ada yang tercapai. Dah, ngapa gue jadi ngimpiin ayah ya? Ngapa agak ngimpiin Mila sih? Ah, tidur lagi dah. Kali aja ngimpi Mila biar bisa nyipok, walaupun cuma dalam mimpi. Kakak. Dagang sepi, sampai ngeronda sepi juga ini lai. Lah, ngeronda ngarah rame. Sono ngeronda di Oyo no, kalau mau rame mah. Bisa aja lu, pala singa. Lai, ngomong-ngomong, ini malam Jumat ya? Ngapa emang kalau malam Jumat? Takut lu memedi. Buset. Bukan meded, tapi belum sunah rasul ini gua. Malahan bini gua udah pakai baju dinas lagi di rumah. Kayak dia doang yang punya bini. Bini gua juga udah nyuruh gua bolos aja no. Tapi lu tahu sendiri kan kalau kita harus menjaga keamanan kampung ini. Iya sih. Lu katanya bawa singkong rebus tadi, Lai. Mana singkongnya bagi gua? Tuh di rantang. Dan suara apaan itu? Suara apaan sih? Itu kresek-kresek. Yaelah, paling tikus lagi bercinta. Buset dah, tikus pakai bercinta. Lah, singkong lu mana ini, Lai? Kagak ada. Buset, iya ini. Wah, kagak beres ini. Ilok tikus doyan singkong. Tikus lagi aja disalahin. Medi ini mah kata gua. Ilok medi doyan singkong. Ada, medi tolai. Kek. Permisi, Bang. Neng Aya, dari mana mau kemana, Neng? Dari pulang kerja, Bang. Yaudah, ayah pulang dulu ya, Bang. Dan, penyakit lu dari dulu kagak hilang-hilang, Dan. Penyakit apaan? Penyakit genit. Asal ada wadon aja, lenje banget. Mengarah di kata resep lu ya? Yailah, naluri lelaki itu namanya, Lai. Tapi kalau gue teges-tegesin, Neng Aya nambah botol aja ya. Apa cuma gue doang yang ngerasa? Gue juga ngerasain, Dan. Cuma aja gue stay cool. Kagak kayak lu, lenje. Ya, lagi ngatain gua. Lu aja nafsu ngeliat Aya. Dasar rambut singa. Sorry, Dan. Gue telat. Wah, lu. Lu habis dari mana? Dari sawah, boker. Ngapa emang? Nggak lu, bagaimana ceritanya ini? Bingung amat lu, Dan. Kayak habis ngeliat janda. Tadi Neng Aya lewat sini, lu tahu kagak? Lah, kagak. Ya, kagak salah lagi udah. Setan udah ini caranya. Gua izin pulang duluan deh, Lai. Badan gua langsung kagak enak ini. Lah, bocah main pergi aja. Heh, Goden, gue iseng ini sendirian ngeronda. Dah. Ada singkong ini. Singkong siapa ya? Singkong saya, Bang. Buset. Set, medi. Pokoknya harus sesegera mungkin Bang Doer jadi milik ayah. Dengan begitu, ayah bisa punya kontrakan 10 pintu. Mila! Astagfirullahaladzim. Untung cuma ngimpi. Ya Allah, semoga gak terjadi apa-apa sama Mila. Ngapa, Wer, ngapa? Kagak nyak. Ngimpi jorok lu ya, sampai keringetan begitu. Dah, ngaco aja ya nenek-nenek. Udah sono ah, Doer mau tidur lagi. Buset, sadis-sadis amat ya orang zaman sekarang. Bini dimutilasi, dagingnya dibagi-bagiin ke warga. Ada yang dimutilasi, ditaruh koper. Bener-bener kagak punya hati nurbaiti dah orang begini. Selamat pagi, Bang Doer. Selamat pagi, Neng Aya. Ayah berangkat kerja dulu ya, Bang. Iya, Neng, hati-hati ya. Buset, kok jantung gue berdebar-debar ya ngeliat Aya. Kagak kayak biasanya. Wer, beli gas, Wer. Kok dia kelihatan cakep banget sih ya? Doer, beli gas buruan. Kok bisa jadi kayak gini perasaan gue ya? Bibir gede, beli gas. Eh dah, ngapa sih, Nyak? Astaga, lu kagak denger? Gua udah teriak-teriak dari tadi. Lah, kagak, Nyak. Samber geledik bener dah lu. Beli gas nih, cepetan. Iya siap, 86. Wah, pas bener ada lu, Wer. Wer, sementara gua ngontrak dulu ya di kontrakan lu. Soalnya rumah gua mau direnovasi ono sama sungkem sama Toil. Lah, ono no, tinggal nempatin. Tapi jangan godain Ayah ya. Sorry ya, Neng Sari lebih menggoda, Wer, dibanding Jendoy. Ntar lu dah. Lu bukannya udah jadian sama Mila, Wer? Kok lu ngelarang gua nggodain Ayah? Kagak, Ing. Gua salah ngomong, Ing. Kok gua ngomong begitu ya sama Toing? Udah ah, gua mau beli gas dulu. Yah, dialah Wer, Wer. Bagaimana mau bener lu kalau dua-duanya mau lu membiak? Tapi gurih juga doer kalau sampai punya bini dua. Iya, gue nyuruh kau sama Cimeng dulu dah buat ngangkutin perabotan gue noh. Oke, siap bos. Siapa yang nelpon, Mang? Bos Toing, Meng. Kita disuruh ngangkutin perabotan dia ke kontrakannya Doer. Komisinya ada kagak? Adalah. Udah yuk laksanakan. Kuy. Baru kemarin ketemu, udah kangen lagi aja gua. Ah, ntar malam busuk Mila ah. Permisi, Bang. Neng Aya. Ngapa, Neng? Bang, nanti malam bisa anterin Ayah ke pasar malam nggak beli BH? Iya siap, Neng. Lah, kok gua iyain sih? Ntar malam kan gua mau besuk Mila. Ya udah, nanti malam jam 8 ya, Bang. Ya Allah, ampuni hamba dengan segala kelemahan hamba ya Allah. Tapi hamba mohon, lindungilah orang-orang yang hamba sayangi ya Allah. Amin. Naik kuda-kudaan yang muter yuk, Bang. Kagak, Neng ah. Abang nekan, Neng. Ntar abang muntah lagi. Kan pelan, Bang, muternya. Ya udah deh, kita jajan aja yuk. Iya, Neng. Kok jadi begini ya? Semakin hari kok semakin cantik aja ya di depan mata gua. Kayaknya mata gua fleksibelnya ada yang rusak ini.